Une amitié qui compte. Tous les matins de la semaine, je vais dépenser de mon temps au bistrot. Je n'ai pas de raison particulière pour le faire, si ce n'est une grande fainéantise face aux tâches quotidiennes que je devrais accomplir, mais que je reporte à plus tard. Regrettable couardise où chacun se plonge avec une petite gêne. Sur le chemin, je croise Constant, un camarade de boisson avec lequel je décide d'aller boire un café. Dans la pratique, nous ne buvons pas beaucoup de café car, c'est bien connu, pour l'estomac, ce n'est pas très bon. Comme d'habitude, Constant geint avec l'opiniâtreté d'un têtu. D'ailleurs, sa nuit fut atroce. Il n'a dormi que quelques minutes. Et encore. Pour le reste, il ne se prononce pas sans condition. Par exemple, il ne prend jamais part à une conversation qu'il ne peut pas dominer, qui pourrait mettre en avant ses lacunes. Mais le fait qu'il soit quasi inculte et spectateur ne l'empêche pas d'être parfois de bonne compagnie. De plus, comme il ne s'engage jamais sur rien, je peux briller plus facilement. Notre entourage pense que nous sommes amis car pour eux, il suffit de rire aux mêmes blagues sans pour autant penser les mêmes choses pour être amis. Tous les deux, nous sommes arrivés dans cette petite ville avec notre petite famille simultanément. Les étrangers, parmi les autochtones qui vous rejettent en attendant de voir, se rapprochent instinctivement. Et pourtant, tout nous sépare. Constant a une vie guidée par l'absence de risque tandis que j'en prends dès que possible. Il accumule les objets, encore et toujours, alors que je les donne avec facilité et sans regret dès que je n'en ai plus l'usage. Il parle de son passé, quoique peu glorieux avec nostalgie, quand je ne fais jamais référence au mien. Il est corrodé par une jalousie viscérale, alors que j'ai chassé depuis des lustres ce vilain sentiment. Il ne supporte pas les différences et moi, je m'en abreuve. Il avance latéralement comme le font certains crabes, et moi, droit devant. Mais je dois avouer que j'aime son regard narquois, suffisant et compensatoire. Il me donne la force que je n'ai pas toujours et la confiance que je perds parfois. Sa médiocrité me rassure en calmant la mienne, car au fond, malgré mes capacités à brosser un portrait dithyrambique de ma petite personne, je ne suis pas si fort. Mon arrogance, mon attitude fière et imbécile me pèsent, car je sais que mes jubilations au détriment d'eux sont les expressions de ma lâcheté. Piètre consolation d'en prendre conscience. Ainsi je crois tromper mon monde, mais je suis le seul que je trompe. Et Constant, sans être mon alter ego, est tout comme moi, un crétin ordinaire. Notre modeste ville, comme beaucoup, est en forme de bocal. Plus facile à pénétrer, mais pas si simple de se faire adopter et de pouvoir y nager. Elle compte quelques milliers d'habitants, ce qui lui donne une importance suffisante pour que les petites histoires deviennent grandes et les voisins vigilants. La vie y coule de source au fil des 5 journées, mi-urbaine, mi-rurale, ce qui lui donne un certain style, ma foi, je crois. J'ai toujours apprécié les petits bocaux. Ils ne sont jamais ennuyeux, l'atmosphère reste respirable, sans cette sensation oppressante des grandes métropoles.